Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pertama-tama, tidak bosan-bosannya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai macam nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Salawat dan salam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan kita bersalawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jemaah zuhur yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, sampailah kita kepada pembahasan asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya surat Al-Ikhlas kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya surat Al-Ikhlas kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berkenaan tentang pertanyaan orang-orang kafir Quraisy kepada Nabi tentang konsep Tuhan di dalam Islam. Begitu juga dengan pertanyaan orang-orang Yahudi kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang konsep Tuhan di dalam Islam. Kemudian yang ketiga, pertanyaan orang-orang Nasrani kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tentang konsep Tuhan di dalam Islam. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang Arab Quraisy bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Muhammad, inna alihatana salasu mi'atin wa sittun." Sesungguhnya kami ini sudah mempunyai agama. Kami sudah mempunyai Tuhan. Tuhan kami itu banyaknya 360 Tuhan. Walam takdi hawaijana. Dari 360 Tuhan itu, wahai Muhammad, tak satu pun Tuhan kami yang mampu menyempurnakan hajat-hajat kami, yang mampu menunaikan hajat-hajat kami. Wa kaifa biwahidin. Lalu bagaimana mungkin Tuhan itu hanya satu? Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, karena orang-orang Arab Quraisy itu mempunyai pemahaman Tuhan itu mesti banyak. Ada Tuhan yang mengurusi hujan, ada Tuhan yang mengurusi masalah rezeki, ada Tuhan yang mengurusi matahari misalnya, dan lain sebagainya. Bagaimana mungkin Tuhan itu hanya satu yang mengatur alam semesta ini, yang mengatur alam jagat raya ini? Karena dalam akal fikiran mereka Tuhan itu mesti banyak yang harus diurusnya. Ada Tuhan ini dan ada Tuhan itu. Tapi tak satu pun Tuhan itu yang mampu menunaikan hajat-hajat mereka. Lalu ada juga pertanyaan kepada baginda Nabi Muhammad SAW yang menanyakan tentang sifat-sifat Tuhan kepada Nabi. Wa ma sifatu Rabbi. Wahai Muhammad, beritahukanlah kepada kami bagaimana sifat-sifat Tuhan. Bagaimana ciri-ciri Tuhanmu? Hal huwa min nuhasin? Apakah Tuhanmu itu terbuat dari besi tembaga? Au min zahabin? Ataukah Tuhanmu itu terbuat dari emas? Au zabarjat? Au kaifa huwa?
Apakah Tuhanmu itu terbuat dari batu zabarjat, batu mutiara, atau bagaimana Tuhan itu sebenarnya? Maka pertanyaan demi pertanyaan tentang konsep Tuhan di dalam Islam, Allah Subhanahu wa taala turunkan surat Ikhlas kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Surat Al-Ikhlas. Di antara orang-orang Yahudi yang bertanya konsep Tuhan kepada Nabi adalah seorang ulama Yahudi. Ulama di kalangan Yahudi disebut rahib Yahudi. Namanya adalah Ibnu Salam. Yang pada akhirnya Ibnu Salam ini pun masuk Islam, bersyahadat di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna bin Salam lamma sami'a bi makhrajin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah zahaba ilaih. Jadi ketika Ibnu Salam ini telah mendengar berita bahwa Nabiul Muntazar, Nabi yang ditunggu-tunggu kedatangannya di akhir zaman itu sudah ada dan dilahirkan di kota Mekah, maka Ibnu Salam ini, rahib Yahudi ini pergi bertabayun, mengcross-check kebenaran berita ini. Langsung pergi. Dari mana? Dari Yathrib ke Mekah. Dulu Madinah sebelum diganti nama oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinah itu namanya Yathrib. Maka datanglah Ibnu Salam, ulama Yahudi, berjumpa kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingin menanyakan konsep Tuhan kepada Nabi di dalam Islam. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika berhadapan dengan Nabi, faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang tanya kepada Ibnu Salam. Nabi yang awal bertanya kepada Ibnu Salam, rahib Yahudi. Anta Ibnu Salam alimu Yathrib. Kamu kan adalah ulama di kalangan Yahudi. Nama kamu kan Ibnu Salam. Kamu kan datang dari Yathrib, yang dulunya Yathrib sekarang Madinah. Tentu Ibnu Salam ini terheran-heran. Tidak ada yang memberitahukan kepada Nabi namanya siapa, datang dari mana, apa keperluannya dan sebagainya. Tapi baginda Nabi Muhammad SAW sudah langsung mengatakan, kamu Ibnu Salam, kamu ulama Yahudi, kamu datang dari negeri Yathrib, kampung Yathrib. Maka apa kata Ibnu Salam? Benar. Tentu terkejut Ibnu Salam ini, rahib Yahudi ini terkejut. Lalu baginda Nabi SAW bertanya kepada rahib Yahudi ini, Anashdukallah alladhi anzalat Taurata ala Musa. Aku bertanya kepadamu karena Allah, yang mana Allah Subhanahu wa taala itu telah menurunkan Taurat kepada Nabi Musa. Yang Taurat ini adalah kitab pegangan orang-orang Yahudi. Taurat itu adalah kitab yang Allah turunkan kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Maka Nabi bertanya, wahai rahib Yahudi, wahai Ibnu Salam, aku bertanya kepadamu demi Allah. Allah yang telah menurunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa, atajiduni fit Taurah. Apakah kamu pernah menemukan aku di dalam Taurat apa tidak? Nabi bertanya kepada Ibnu Salam. Karena setiap kitab Allah, baik itu Zabur, baik itu Taurat, baik itu Injil, bahkan Al-Quran sekalipun, semua kitab-kitab Allah itu menceritakan tentang ciri-ciri baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi bertanya, atajiduni fi Taurah. Apakah kamu pernah menemukan aku di dalam Taurat?
Nah, pertanyaan Nabi ini dijawab dengan pertanyaan. Ini kan aneh. Pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Biasanya pertanyaan dijawab dengan jawaban. Tapi pertanyaan Nabi Muhammad dijawab dengan pertanyaan pula. Karena kaum Yahudi ini adalah kaum yang dilebihkan di dunia ini oleh Allah. Dilebihkan dalam pemikiran, dalam ilmunya, dalam segala hal. Tapi karena tidak bersyukur kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala melaknat kaum Yahudi. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertanyaan Nabi ditanya pula oleh Ibnu Salam, rahib Yahudi. Wahai Muhammad, unsub rabbak. Wahai Muhammad, beritahukan kepada saya apa nasab Tuhanmu. Apa nasab Tuhanmu? Terangkan kepada saya bagaimana sifat Tuhanmu. Lalu baginda Nabi Muhammad SAW mendengar pertanyaan ini. Nabi terkejut. Pertanyaan yang luar biasa. Allah yang tidak tidur, Allah yang maha tahu. Allah mengirimkan malaikat Jibril, hai Jibril turun. Bawalah surat Al-Ikhlas ini, bacakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW agar Nabi Muhammad itu membacakan surat Al-Ikhlas di hadapan rahib Yahudi. Maka turunlah malaikat Jibril berjumpa kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Faqala lahu Jibril alaihi salatu wassalam, qul huwallahu ahad ila akhiriha. Lalu malaikat Jibril berjumpa dengan Nabi dan membacakan ayat demi ayat daripada surat Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakanlah hai Muhammad, Allah itu esa. Allahu samad. Allah itu adalah tempat bergantungnya segala makhluk. Lam yalid wa lam yulad. Allah itu tidak beranak dan tidak pula diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada satupun yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dibacakan kepada Nabi, lalu Nabi membacakannya di hadapan Ibnu Salam. Maka ini salah satu metode menghafal Quran. Salah satu metode menghafal Quran itu adalah metode talaki. Metode talaki itu ustadz atau ustazahnya yang membacakan ayat Al-Quran, murid yang mengulangnya. Sehingga bacaan itu benar. Makharijul hurufnya benar, panjang pendeknya benar, ilmu tajwid dan tartilnya benar. Itu metode talaki. Nah, salah satu yang pakai metode talaki ini adalah madrasah kami atau pondok pesantren kami. Pondok Tahfiz Al-Quran, Majelis Ilmu Ma'azikir, Simpang 3 Pekanbaru. Nanti kita minta waktu sebentar untuk anak-anak kita yang hafal Al-Quran. Sudah ada yang 30 juz. Ya. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari seluruh santri ke depan. Minta waktunya sebentar Bapak. Seluruh santri ke depan. Ayo ke depan sini cepat, kita mau sholat. Seluruh santri-santri. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah santri-santri depan sini. Inilah wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما
amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi Bapak Ibu, mohon minta izin waktunya kepada anak kami yang sudah selesai 30 juz Al-Quran dari juz 1 sampai juz 30. Kita perkenalkan bagaimana baca Al-Quran. Silakan Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan duduk. Baru. Ya, alhamdulillah Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah sebagian daripada santri-santri yang kami bina mulai dari nol sampai mereka selesai menghafal 30 juz Al-Qur'an. Jadi Bapak Ibu hadirin, pondok kami ini pondok yang sederhana. Adapun dalam masalah operasionalnya kami sangat-sangat terbatas, terseok-seok. Jadi bagi Bapak Ibu yang berkelebihan rezeki, ingin juga hartanya dipakai penghafal Al-Quran dan mendapatkan pahala penghafal Al-Quran, silakan hubungi kami. Insya Allah kami akan tasarufkan harta ibu itu kepada penghafal Al-Quran. Karena mereka ini akan mengajarkan Al-Quran lagi, akan mencetak penghafal Al-Quran lagi. Inilah amal jariah yang sebenarnya walaupun kita sudah meninggal dunia, pasti kita akan mendapatkan pahala itu sampai hari kiamat. Demikian Bapak Ibu hadirin, bagi sesiapa saja yang ingin hartanya digunakan untuk menghafal Al-Quran, silahkan hubungi kami. Demikian kebenaran milik Allah Subhanahu wa taala. Kesilapan itu milik saya, mohon maaf. Untuk sempurnanya majelis ini kita tutup dengan doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.